Паян Чӑваш патшалӑх университечӗн медицина факультечӗн студенчӗсем вӗренӳ корпусӗнче иккӗлентерекен хутаҫ асӑрханӑ. Кун пирки тӳрех вахтӑна пӗлтернӗ, студентсене тӳрех эвакуациленӗ. Телее ку вӗренӳ ҫеҫ. 2004 ҫулхи авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Ҫурҫӗр Осетири Бесланта хӑрушӑ инкек пулнӑ, террористсем шкула тыткӑна илнӗ. Виҫӗ куна тӑсӑлнӑ ҫак синкерлӗ преступлени. Паян унта вилнисене асӑнмалли кун. Университетри пӗлӳ пухакансем те айккинче юлмарӗҫ, асӑну кунӗ ирттерчӗҫ. Полушарие головного мозга. Доброе утро. Я извиняюсь. Без паники. У нас угроза. Покидаем все здание, помещение. Все на первый этаж. Выходим во двор. Авӑн уйӑхӗн пӗрре виҫҫӗмӗшӗсенче Ҫурҫӗр Осетири Беслан хулинче пурӑнакансемшӗн пӗлӳ кунӗпе ҫыхӑннӑ уяв мар, пысӑк калама ҫук хӑрушӑ ҫухату пулчӗ. Террористсем шкула тапӑнса кӗрсе кашни ашшӗ-амӑшӗ пурнӑҫра чи хаклине, тӑван юратнӑ ачисене тыткӑна илсе пусмӑрланӑ, унтан асаплантарса вӗлернӗ. Чӑтма ҫук йывӑр пулӑм кашнин чунне ыраттарчӗ, хурлантарчӗ. Студентсем те ҫылӑхсӑр пӗчӗк чунсен пурнӑҫне вӑхӑтсӑр татнӑ ирсӗр террористсен тапӑнӑвне сивлерӗҫ. Вунӑ ҫул каялла ҫак каччӑсемпе хӗрсем хӑйсем те шкул ачисем кӑна пулнӑ-ха. Анчах та телевизорпа курнӑ хӑрушӑ инкек паянхи кунччен те пирӗн куҫ умӗнчех теҫҫӗ вӗсем. Хӗҫ-пӑшаллӑ ҫынсем хӳтлӗхсӗр ачасене хирӗҫ тӑни вӗсене тӗлӗнтерет. Ҫынсӑрлӑх, Ирсӗрлӗх, тискерлӗх, хӑрушлӑх. Ҫак сӑмахсене пӗр чарӑнми калама пулать. Студентсемпе преподавательсем пысӑк ҫухатӑва пӗр минутлӑх шӑп тӑрса аса илчӗҫ.